Tere õhtust, käes on neljapäev, 14. september. TV3 eetris on Tallinna uudised. Tänased teemad on kohe teie ees. Valgusreostus kimbutab Tallinna kõige rohkem kesklinnas. Minu jaoks number üks on ikkagi need LED-ekraanid. Et seal on küll mõned LED-ekraanid nii heledad, et see nagu häirib. Tema pühadusoiku meeniline patriarh Bartolomeus kohtus täna Tallinna linnapeaga. Meie pealinnas on kõrge valgusreostus, selgus Tallinnas, Turus ja Göteborgis üheaegselt läbi viidud uuringust. Teadlaste arvates tuleks valgusreostuse vähendamiseks Tallinna linnas säilitada rohkem kõrghaljastust. TalTechi läbi viidud uuringus lähtuti sellest, et linnad asuksid mere ääres ning oleksid rahvaarvult enam vähem võrdsed. Kõige väiksem on uuringu põhjal valgusreostus Göteborgis meist kolm korda vähem. Lõplikke vastuseid tulemused ei anna, ent mõtlemist pakuvad küll. Oleme me nii-öelda rohkem ehitanud või oleme me kõrghaljastust vähendanud, et ega see põhjus, et täna päris lõpuni selged ei ole. Argo Rosin toob välja, et kesklinnas peaks olema kõrghaljastust rohkem ja vältida tuleks kortermajade rajamist aedlinnadesse. Täna kahjuks on küll natuke märgata trendi, et võibolla liiga kergekäeliselt ehitatakse korterelamuid nii Nõmmele kui ka, noh, nad on küll madalad, nad iseenesest arhitektuuriliselt sobituvad sinna hästi. Mõtteainet pakub valgusreostus südalinnas. Seal on palju büroooneid ning rohkelt silmab reklaame. Võibolla me peaksimegi need fassaadivalgustused natuke teises vaates üle vaatama, et võibolla nad kiirgavad natuke liiga taevasse. Minu jaoks number üks on ikkagi need LED-ekraanid. Et seal on küll mõned LED-ekraanid nii heledad, et see nagu häirib. Vanalinna fassaadid on pimedal ajal säästurežiimil. Linnamüüri puhul on arvestatud uudsete lahendustega. Ta on võrreldes selle vanavalgusega ikkagi nagu kümneid kordi nagu vähem energiakulukas. Nüüd oodatakse tallinlastelt aktiivset osalemist valgusreostuse küsimustiku täitmisel ja arvamuste avaldamisel. Kui väga paljud sellest osa võtaksid ja annaksid teada, millised need valgushäiringud linnas on, ja nendest nii-öelda häiringuobjektidest, sealt me läheme juba edasi. Elektrit tuleb mõõdukalt tarvida. Harjuda tuleb mõistega valgusreostus. Loodetavasti jakkame nüüd kampaaniakorras välja tülitava vanalinna fassaadide ja kõrgoonete öist valgustust. Et maamärgid siiski annavad selle emotsiooni linnale, et ma arvan, et neid päris ära jätta ei oleks mõistlik. Linnlased saavad arvamusi avaldada kuni 13. novembrini. Tulemused saame teada järgmise aasta kevadeks. President Alar Karise kutsel külastab 20. septembrini Eestit Konstantinoopoli patriarh Bartolomeus. Täna kohtus tema pühadus Tallinna linnapeaga. Neljandat korda Eestit külastava patriarhi tänavune visiit on pühendatud Eesti Apostlik Õigeusu kiriku 100. aastapäevale. Tema pühadus oikumeeniline patriarh Bartolomeus on moraalseks ja usuliseks majakaks inimestele väljaspool õigeusu maailma. Patriarh on rõhutanud nii vaimsete väärtuste kui keskkonnateadlikkuse ning loodushoju vahelist seost. Oikumeeniline patriarh on see, kes on pööranud ka keskkonnateemadele tähelepanu ja me ei tohi ju ka ära unustada seda või vastupidi. Me peame seda eraldi rõhutama, et Tallinn on sel aastal Euroopa rohepealinn. Kõik need asjad klapivad väga kenasti kokku, nii et koostöösõnum tänu selle koostööst, mis meil ka on kirikute vahel, ühtlasi siis tänu selle eest, et patriarh oskab pöörata tähelepanu ka maailmas asjadele, millele me võib-olla ise oma vaatenurgast alati tähelepanu ei oska pöörata. Patriarh Bartolomeus sünninimega Dimitrios Arhotonis sündis 29. veebruaril 1940. aastal Türgis. Kodusaarel lõpetas ta põhikooli, keskhariduse omandas Istanbuli lütseumis ja jätkas õpinguid Printsisaartel teoloogia kõrgkoolis, mille lõpetas cum laude 1961. aastal. 1991. aastal valis püha sinota uueks oikumeeniliseks patriarhiks. Kuigi visiidiks oli olemas transport, eelistas patriarh Bartolomeus täna Tallinna vanalinnas jalutada. Patriarhile on jäänud silma ka Tallinna linna areng. Tuleb öelda, et ta väga kiitis meid. Ütles, et on näha, kuidas linn areneb, kasvab, aga samas linn on jätkuvalt ilus ja roheline.
Muutunud julgeoleku olukord Euroopas on ka meid Tallinnas pannud mõtlema, kuhu ohukorral turvaliselt varjuda. Tallinnas on sadadel kortermajadel keldrid ning päästeamet pakub parasjagu ühistutele raha, et ehitada need keldrid ka reaalselt varjumiskindlaks. Ma olen ühe Tallinna kortermaja keldris, mis on aastaid seisnud tühjana, keegi seda eriti kasutanud ei ole, aga nüüd on ühistu leidnud võimaluse ehitada siia varjumiskoht. Ühistu haldur ütleb, et kuna kortermaja on hiljuti väljast poolt kalli raha eest korda tehtud, siis vaevalt, et elanikud sooviks kulutada veel ka tolmuste keldriruumide korrastamisele. Küll aga pakub päästeamet kortermajadele toetust keldrite varjumiskindluse parandamiseks. Tänu nüüd selle päästeameti meetmele tulid elanikud kohe väga kiiresti kaasa sellega, et saaks need kasutamata keldriruumid korda. Kui taotlus läbi läheb, katab päästeamet keldri korrastustööd täielikult. Ent millistest ehitustöödest üldse jutt käib, et selline kelder saaks varjumiskindlaks? Kui ei ole põrandaid, valada põrandad, seinad korda, laed korda, läbiviigud korda ja siis kindlasti ka valgustus, ka abigeneraatori toide ja tagada vajalik õhuvahetus, et siin ikkagi viibijad ei jääks õhuvaegusesse. Toetusele kvalifitseeruvad eelkõige eelmise sajandi teises pooles ehitatud tüüpprojektidega paneelelamud ja plokkidest korterelamud. Senimaani on Tallinnas ja Harjumaal päästekeskusele huvi välja näidanud ligemale 50 siinset korterühistut. Me oleme siin käinud nõustamas keldrites, kus tõesti on ainult vaja võib-olla lahendada sellised pisiasjad, võib-olla mingid uksed vahetada, aga samas on olnud keldri, kus see peab praktiselt kogu selle ruumi nagu uuesti välja ehitama, et sul on olemas ainult seinad ja ongi kõik. Tänase seisuga on taotlus esitamiseks veel aega 2 nädalat. Kell kukub 29. septembril kell 17:00. Täiendavat infot saab e-posti aadressilt varjumine@rescue.ee. Jätkame jäätmeteemaga. Väiksematel ühistutel, ridamajadel ja eramajadel Tallinnas on võimalik linnalt saada tasuta biojäätmete konteinereid. Teatavasti on alates 1. juunist biojäätmete liigiti kogumine kohustuslik kõikjal Tallinnas. Paljassaare jäätmejaamas on veel jäänud 100 biojäätmete mahutit. Neid saavad tasuta taotleda kuni 9 korteriga ühistud, eramajad ja paarismajad. Seda ei maksa karta, et biojäätmed teistega segi pannakse. Ka vedavas autos on biojäätme jaoks eraldi kinnine mahuti, mis vedelikku kinni peab. Biojäätmed viiakse maardusse, kus sellest tehakse kaas, millega hakkavad sõitma Tallinna bussid. Meil oli kokku 5000 mahuteid, mida me komplekteerisime koos Tallinna linna meeskonnaga, koos armastusega ja jagasime juba suuru osa neist, aga mingi ports on veel jäänud ja ootab teid. 2025. aastaks peaks Tallinnas ja Eestis üldiselt koguma biojäätmetest taaskasutamiseks vähemalt 55%. Praegu oleme kahjuks alles 20% juures. Üldiselt on tallinlased ka biojäätmete eraldi kogumisega juba tegelenud. Jah, meil on eraldi biojäätmese kast. Ja живу в квартирном товариществе, там всегда стоят эти прügikasti и все мы сортируемые. Portaalis taotlen.tallinn.ee saab korteriühistu esimees või majaomanik konteinerit taotleda. Konteineris on muuhulgas ka biolagunev kilekott, mille järgi saab uue osta või lasta vedajal tuua. Samuti on olemas väikene kastkööki, kuhu saab tekkinud jäätmeid koguda. Tallinnasse kerkib kuldne värav ehk Golden Gate. Just sellist nime kannab uus büroohoone, mida ehitatakse Ahtri tänavale. Büroohoone ümber kerkib ka uus linnaruum, mis loob ligipääsu merele. 6-korruselisest Golden Gate'i nimelisest büroohoonest Ahtri tänaval on valmis 3 korrust, mis tähendab, et õige aeg on panna ka nurgakivi. Uue büroohoone valmimine toob juurde ligi 14 000 ruutmeetrit üüripindasid ning 105 parkimiskohta. 3-4 korrust on juba rentnikega kaetud ja üsna mitmed huvilised on. Me ise nimetasime seda linna väravateks ja ta on ka päriselt värav. Isegi siit tulevikus ei saa ümber minna, et siit saab ainult läbi minna.
Hoone arhitekti Illimar Truuverki sõnul oli eesmärgiks luua linna silmapaistvaima arhitektuuriga hoone. Lõpplahenduseni jõudmiseks tuli läbi käia 72 eskiisi. Tulemusena näeme Art Deco stiilis kuldse fassaadiga maja. Fassaad tuleb messingust, messingplaatidest ja tuleb kuldse kattega klaasid plus tumedad raamid, kuna linnas on ikka väga palju keskpärasust ja Urmas ja ka meie ise ei ole keskpärased ja see koht nõuab midagi erilist, midagi ägedat, midagi silmapaistvat. Golden Gate'i arendus asub teljel, kuhu on linnaplaneerijad juba varasemalt planeerinud jalakäijatele ühendustee kesklinna ja mere vahele. Siin samas Rottermanni kvartalis on sellised olulised linnaehituslikud teljed, mis tuleb viia järgult mereni välja ja see Golden Gate on just üks väga hea samm selles, et me saame veel ühe sammukese lähemale merele. Ja noh, teisest küljest me oleme ka rääkinud, et Viru keskus võiks avaneda siia poole ja nii lõppkokkuvõttes võib tekkida suund Maakri kvartalist kuni siis mereni välja selline linnasisene jalakäijate ühendumine telg. Veel kuni esmaspäevani saab iga üks esitada kandidaate lõimumispreemiatele, mida tänavu antakse välja 24. Korda. Tunnustusi antakse nii üksikisikutele kui ka organisatsioonidele tegevuste eest, mis on edukalt aidanud kaasa ühiskonna sidususe suurendamisele. Veel mõned päevad on aega anda oma panus aitamaks tunnustada inimesi ja organisatsioone, kes on aidanud kaasa ühiskonna integratsioonile. Selleks tuleb hiljemalt 18. septembriks esitada kandidaat lõimumispreemiate jagamisele. Teadupärast ei ole meil ju eraldi elukutset lõimuja või lõimur. Et tegelikult tehakse seda lõimumistööd või kogukonna sidustamise tööd. Kas oma töö sees või selle kõrval või märkamatult mõni inimene isegi ei tea tegelikult. Näiteks varasemalt on kandidaatide seas olnud nii Arkadi Popov kui ka Eesti EP naiskond. Mullu võitis aasta säde auhinna Tallinna Lilleküla gümnaasium. Rohkelt on tunnustatud ka kultuuritegijaid. Station Narva festivali korraldamise eest eelmisel aastal sillalooja tunnustuse pälvinud Helen Sildna usub, et just kultuuril ja spordil on suur jõud inimest ühendamisel. Lõimumine on protsess, kus inimesed peavad kokku saama ja koos aega võtma kuidagi üksteise vastu usalduse võitma, et kultuuril, spordil on see hea omadus, et ta toob mingil teisel põhjusel inimesed kokku ja neil on hea koos aega võtta. Rohkem infot kandidaatide esitamise kohta leiab Integratsiooni sihtasutuse veebilehelt. Lõimumispreemia tagatakse kätte 12. detsembril toimuval pidulikult seremoonial. Iga tunnustuse välvinu saab 1000 euro suuruse preemia. Ilmad lähevad pisut jahedamaks, aga kui jahedaks? Seda näeme kohe järgmise 3 päeva ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub põhja- ja loodetuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Homme päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal pöördub tuul läänekaarde. Sooja on 15-17 kraadi. Laupäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhusooja on 7-9 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edela- ja lõunatuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 17-19 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 8-10 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb. Keskpäeva paiku hakkab vihma sadama. Õhtul pöördub tuul läände ja loodesse ja tugevneb puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Sooja on 16-18 kraadi. Tänan, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas juba homme õhtul ikka kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!